Во Исусоvu молитву треба сако да то упражнява. Господи Исус Христе, Сине Божи, помили ме. То кад извежба стана свакодневно, така само по себе после да имам благодат Божја. Като она почна сама, без Твоje волje, bez Tvoje stano već prešli u naviku to, onda kad izgovaraš to je nevjerovatna snaga, božanska snaga. I osjećaš mir i radost. Radost neiskazana. Sam se čudiš šta je to. Sve ti je umiljeno, sve ti dobro. Što god gledaš, sve nešto sveto.